Qanorooq politikkikkut pisunik imaqarnerusussaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Andreas Uldumip napparsimalluni sulinngiffeqartussanngormat Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen naalakkersuisoqarfinnik marlunnik nikititerivoq. Tamannalu pillugu ulapputtoqaqaaq. Nunatsinni ataatsimiittarfiit ataqqinarnersaanni takummaanerit illarpalaanerillu tusarsaapput. Sapaatip akunnerami uani ataatsimiittarfimmi ataatsimeeqatigiinnikuunngillat sulinngiffeqarnikuunertik pissutigalugu. Taamaakkaluartoq piffissap sivikitsup iluani pisoqaqaaq. Ippassaq aallarnerfigalugu Andreas Uldum naalakkersuisut ilaasortatut sulinngiffeqarnissaanut akueralugu. Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip Andreas Uldumip qaammatini pingasuni sulinngiffeqarallartussanngornerata kingunerisaanik Naalakkersuisut katitigaanerat nutaamik aaqqissuuppaa. Tassami akisussaaffeqarfiit inuussutissarsiorneq, suliffeqarneq aamma niuerneq Randi Vestergaard Evaldsenimut tunniunneqassapput. Akisussaaffeqarfiit aningaasaqarneq, aatsitassat nunanut allanut susassaqarfiit Naalakkersuisut ilaasortamut Vittus Qujaukitsorimut Siumumeersumut tunniunneqassapput. Tamannalu Inatsisartunit akuerineqarpoq. Naak illuatungiliuttunit tamanna peqataaffigineqanngikkaluaq. Vittus Qujaukitsup oqartussaaffigisimasuai tassaasut inuussutissarsiornermut, suliffeqarnermut, niuernermullu naalakkersuisoqarfiit Randi Vestergaard Evaldsenimit oqartussaaffigineqalerput. Qanoq misigisimavit? Tulluuppit, ilaa? Soorunalimi tulluusimaarnarpoq taamani tatigineqarluni. Aamma akisussaaffik nuannaarutigalugu tigussavara aammalu ingerlateqqillugu. Soorunalimi nuannerpoq kisianni tunuliaqutaa nuanninngikkaluarluni. Demokraatit ilussinni isumaqatigilluarsimavisi taamatut illit naalakkersuisuulernissannut? Inuit assigiinngitsorujussuuvugut Demokraatini. Soorunalimi assigiinngitsut aamma eqqartorneqarsimapput. Aammalu tamatta isumaqatigiissimavugut imatut aalajangiinermut. Vittus Qujaukitsup oqartussaaffigisimasuani tassalu aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfik oqartussaaffigeqqilerpaa. Taamatullu oqartussaaffik annertooq tassalu aatsitassanut naalakkersuisoqarfik oqartussaaffigilerlugu. Nammineq naalakkersuisuuffigisani tassalu nunanut allanut naalakkersuisoqarfik Vittus Qujaukitsup paariinnarpai. Naalakkersuisut nikititerneqarnerani arnaq inuusuttoq inuussutissarsiornermut naalakkersuisutut ivertinneqartoq ataguli ilisaritilaariartigu. Misigisimavunga kivitseqataasinnaallunga aamma misilittagakikkaluarlunga kisianni, Randi Vestergaard Evaldsen aprilip 13-ianni 1984-imi Sisimiuni inunngorpoq. Serviceøkonomiimi takornarialerinerup iluani ilinniarsimavoq, taamatullu akademimerkonomiulluni. Randi Demokraatini siulittaasup tulleraa Demokraatit inuusuttaanilu siulittaasuulluni. Inatsisartunut ukioq kingulleq qinersisoqarmat Randi qineqqusaangaarpoq, tassanilu qinigaalluarnermigut Inatsisartuni ilaasortanngorluni. Folketingimut aasaq qinersisoqarmat Randi qineqqusaarpoq, Folketingimut isinngikkaluarluni partiiqatimini qinigaanerpaajulluni. Aningaasanut inatsisissap naammassineqarnissaa Vittus Qujaukitsup ulapputigisussanngoraa. Isumaqatiginninniarnissalli allannguuteqarunnaartussatut nalilerneqanngikkaluaq illuatungiliuttut aarlerilereerput. Inatsisartut torsuusaanni ulapaartunnguupput. Aningaasaqarnermut naalakkersuisormi taarserneqarallartussanngorpoq. Aningaasanulli inatsisissatut siunnersuummut kinguneqarnavianngitsoq naalakkersuisooqataasut isumaqarput. Massakkut aningaasaqarnermut naalakkersuisunngorallartoq, taassuma suliassaqarfiginikuugamiuk isersimaffigilluaraa assigiinngitsut suleriaatsip taamaammat tassuunatigut aamma ajunngitsortalerujussuuvoq. Tassa kinguneqassanngilaq pissutigalugu isumaqatiginninniarnerit imatut ingerlareertigisimapput allaat suliassat ilaatigut naammassiartortutut isikkoqalereersimallutik. For Demokraternes vedkommende, så har Isumaqatiginninniarnerit pillugit Demokraatit tungaanniit allanngortoqanngilaq. Inatsisartut ataatsimiittarfiannili isereernermi taasereernermilu illuatungiliuttut allarluinnarmik isumaqarput. Partii Naleraq taasinermi akerliuvoq. Oqaloqatigiinnerit qularnanngilaq allanngussapput, taavalu immaqa allaat nutaamik aallartittupajaat isikkoqarsinnaallutik. Aningaasanulli inatsisissatut siunnersuutigineqartut suli allanngortarmata illuatungiliuttut malinnaaniapiloorput. Ilungersunartigaa uaniippoq Naalakkersuisut ataatsimoorlutik Inatsisartuni siunnersuuteqartarnerat nikerartorujussuupput ullormiit ullormut millionilinnut arlalinnik nikeqattaarami. Taamaakkaluartoq suli naalakkersuisoqataasut tatiginnipput. Isumaqarpunga uani oqarnittut aamma suliassat annertuut ingerlatereernikuupput uanilu massakkut naalakkersuisooqatigiit politikkiat naapertorlugu ingerlariaqqinnissamut isumaqarpunga ernumanartoqanngitsoq. Aningaasaqarnermullu naalakkersuisunngorallartoq siornatigut aamma aningaasaqarnermut naalakkersuisuusimasoq Partii Naleqqamit ernummatigineqalereerpoq. Puigussanngilarput aningaasaqarnermut naalakkersuisuunermini torrallaanikuunngimmat. Allaat ilaatigut 300 millionit tungaanut amigartoortoqarnikuulluni. Vittus Qujaukitsoq, siullermik aningaasaqarnermut naalakkersuisuungaallaravit nunatta karsia 220 million koruuninik amigartooruteqarpoq. Tassa illit aningaasaqarnermut naalakkersuisuunerpit nalaani suliassaq kivissinnaaviuk? Isumaqarpunga una mumisittariaqartassami nunatta aningaasaqarnera sumi toqqammaveqartoq qiviaraanni aalisarneq inuussutissarsiutini kisiartaalluni nunatta isaatitsivigivaa. Nunatta isaatitsivissaanik allanik aatsitassarsiornermut, niuernermut, takornariaqarnermut inuussutissarsiutinilu annertuumik suliffeqarfissuarnik pilersitsiniarnermi ikaarsaariarnerput tunngavissaqanngippat isaatitsivissarput ataasiinnaasussaavoq. Massakkummi suliassaq una tunniunneqaqqippoq ilinnut kivissinnaaviuk? Soorunami. Taamaaliorsimanavianngikkaluarpunga suliassaq uannut isaanneqarsimanngikkaluarpat aamma tatigineqarnera soorunami taanna tulluusimaarutigivara. Tassa amigartooruteqarujussuarnissaq pinngitsoortinniarlugu qanoq qulakkeerinninniassavit? Tassa naalakkersuisooqatigiit toqqammaviit taakku allanngornikuunngillat aamma aningaasanik inatsisissatut isertitat sanaartugassat taarsigassallu pillugit oqimaaqatigiissitsinissaq taanna tunngaviuvoq. Taamaattumik tassuunartaatigut allannguuteqarnikuunngillat sinaakkutissuugut. Arlaatigut massakkut allannguutissanik eqqarsaateqalereerpit? Allannguutissat isumaqarpunga taakku eqqarsaatit namminneq pigigallassallugit. Vittus Qujaukitsoq, qujanaq takkukkavit. Qujan. Naalakkersuisooqatigiit iluanni naalakkersuisoqarfiit katitigaanerat allanngortinneqarmat partiit akornanni pissaaneqarfiit nikipput. Vittus Qujaukitsup aningaasaqarnermut aatsitassanullu suliassaqarfini pingaarnerpaasut tigoqqikkallarpai. Taamaalilluni suliassaqarfiit pingaarnerpaat Siumumut nuunneqarput. Inuussutissanut suliffeqarnermut niuernermullu naalakkersuisoqarfiit Demokraatinit akisussaaffigineqalertut. Politikkikkut naliliisartoq Steen Lund aperaarput naalakkersuisoqarfiit pingaarnerit Siumukkunnut nuutinneqarmata tamanna naalakkersuisooqatigiinnermut qanoq sunniuteqarsinnaanersut, imalu akivoq. Uani piffissami sivikitsumi soorunalimi taanna allatut ajornartumik peqquteqavissumik aaqqiissutaa aallarneruvoq. Taamaalilluni naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaasimasut taakkua sanioqqutaarneqarnissaat imaluunniit. Kisianni soorunalimi Siumukkut politikkerisaat Demokraatit politikkerianinngaanniit allaaneruvoq, tassuunalu imaassinnaavoq arlaatigut inerneri nikinneqalaarsinnaasut. Akisussaaffiit pingaarutilerujussuit Siumukkut massakkut tigoqqinneqarput. Tassa pissaanerup nikisiallanneqarnera naalakkersuisooqatigiinnut allannguisinnaava? Uanimi soorunalimi uani misilittagaqassuseq aammalu Siumukkut politikkikkut misilittagaqassusaa taanna uani imaat aalajangiisuusimassooq toqqaannarmi taamannak aammalu oqareernittut piffissap sivikitsup iluani taanna aaqqiigallarnerummat. Taamaattumik arlaatigut annerusumik ima kinguneqarnissaa uanga takorluunngilara. Qanormi takorloorpiuk massakkut aningaasanik inatsisit suliarineqaleruttoq piffissap sivikitsuinnaap iluani naammassineqartussaavoq? Aap, tassa uani immaqa aallaqqaataani eqqarsarutta uani Inatsisartut Demokratiit eqqarsaatigisaanni Inatsisartuni ilaasortat taakkua pisussaaffeqarput Finansudvalg aqqutigalugu Naalakkersuisunut isummersuissallutik aningaasatigut inatsisissaq qanoq siumoortumik siunnersuisiornissaanut immersuisinnaanerlutik, naluara taanna ukiut ingerlaneranni pisimanersoq. Aammalu partiit akornanni isumaqatigiissuteqartarneq aallaavigalugu ilaatigut naalakkersuisooqatigiit iluanniinnaanngitsoq, kisianni aamma uani imaat akimorlugu isumaqatigiissinermi tassaniippoq aamma naalakkersuisooqatigiinnik oqilisaaneq, taakkuummata Inatsisartut Naalakkersuisunut sulisitsisuusut isiasalerlugu. Stine, aningaasanut inatsit naammassilluarneqassappat qanoq iliortoqartariaqassava? Tassa naammassilluarneqassappat soorunalimi uani partiit sapinngisamik amerlanerpaat tunuliaqutigalugit aningaasatigut inatsit taanna isumaqatigiissutigineqassooq aammalu uani nilliataareersimasut Inatsisartut akornanni aammalu atuisut qinersisartut akornanni kattuffiillu akornanni tamakkua soorunalimi immaqa arlaatigut ilaatigut paasitittariaqarput allatut ajornartumik sukangasumik aningaasatigut ingerlatsisariaqarneq ukiuni makkunani atuummat. Kangilinnguani saliinissamut maannakkut suliariumannittussarsiuussisoqarnera Danskit Illersuisoqarfiata unitsittariaqaraa. Peqatigiiffimmik Kangilinnguit ataannarnissaanik anguniagaqartumi siulittaasoq Peter Barfod isumaqarpoq. Illorpassuit iluatinnartorpassuit maangaannartinneqarnissaat aarleraara. Suliariumannittussarsiuussinerlu allanngortinneqartariaqarpoq. Ivittuuni peroriartorsimasoq Peter Barfod Kangilinnguillu ataannarnissaanik suliniuteqartoq oqarpoq. Kangilinnguani illuutai katillugit 16.000 kvadratmeterit missaanik annertussuseqarput. Danskit illersornissamut ministeriata Peter Christensenip Folketingimi Kalaallit Nunaannut tunngasunut ataatsimiititaliamut akissuteqaataa naapertorlugu isumaqatigiissusiornissamut toqqammavissaqannginnermik naliliisoqassagaluarpat suliariumannittussarsiuussineq taamaatiinnarneqarsinnaasoq ministeri allappoq. Neqi A/S-ip Narsami savanik savaaqanik ngersutinillu toqoraaviani savalerineq naammassineqaqqammerpoq. Naatsorsuutigineqareersutut savat savaaqallu toqoraarneqartut ikilerujussuarput. Savat savaaqallu toqoraarneqartut ukiup siulianut sanilliullugit 2400-ungajannik ikinnerullutik 19.938-upput. Savaaqat aamma oqaleriarujussuarsimapput ukiup siulianut sanilliullugit agguaqatigiissillugu 1,3 kilomik oqinnerugamik. Aasaq kujataani panernersuaqarnera toqoraarneqartut ikinnerunerannut oqinnerunerannullu pissutaatinneqarpoq. Nersussuillu tunineqartut siornamut sanilliullugit 17-inik amerlanerullutik 46 tunineqarsimapput. Taakkua saniatigut Kujataani tuttuutillit tuttunik 87-inik Neqi A/S-imut aamma tuttuerniarsimapput. Nunatsinni meeqqat ilaasa atugarliornerujussuat danskit politikkeriinit aalassassutigineqarpoq. Meeqqat illersuisuata nalunaarusiaa una saqqummereersorlu danskit naalagaaffianiit qanoq iliuuseqartoqarnissaa danskit politikkeriinit maanna piumasarineqalerpoq. Avannaani meeqqat ilaat kaatarput. Sumiiffiilli ilaanni kinguaassiuutitigut atornerlunneqartarlutik. Meeqqat ajornartorsiortut saaffissaqartannginnerat meeqqallu ikiugassat kommunimut nalunaarutigineqaraangata qisuariartoqartannginnera isornartinneqarpoq. Nunatsinni isumaginninnermut suliassaqarfik Danmarkip tigugallartariaqaraa imaluunniit meeqqat inuusuttullu isumaginninnikkut pitsanngorsaaniarnermi danskip naalagaaffiiniit immikkut aningaasaliisoqartariaqartoq Folketingimi ilaasortanit ilaatigut siunnersuutigineqarpoq. Avannaani meeqqat ilaat kaattarput atugarliortinneqarlutillu. Tamannalu aaqqiiviginiarlugu nunatsinni isumaginninnermut akisussaaffik Danmarkip tigugallartariaqaraa Dansk Folkepartimit siunnersuuteqarput. Suliassartigissinnaanngilaat, inuttassaqanngillat aningaasassaqartinnagulu. Danskit isumaginninnermut ministeriat aamma oqallinnermut akuliuppoq. Matumani suliassap naammassineqarnissaanut danskit tungaannit sutigut ikiuinissamik pisariaqartitsisoqarnera pillugu Kalaallit Nunaannik oqaloqateqarnissara piareersimaffigaara. Danskillu naalagaaffiat iliuuseqarnianngippat Folketingi aqqutigalugu Radikal Venstremiit aaqqiissuteqarnialersaarput. Imatut oqaatigerusuppara: Danskit naalakkersuisui Kalaallit Nunaannut ikiuutissamik neqerooruteqassanngippata, taava neriuutigaara Folketingimi amerlanerussuteqartut danskit naalakkersuisuisa taamaaliornissaannut kimiiserfigissagaat. Naalakkersuisut nammineerlutik Kalaallit Nunaanni meeqqanut inuusuttunullu isumaginninnikkut malunnaatilimmik pitsanngorsaasinnaanngippata, taava Danmark aaqqiissutissat naggataatut aningaasatigut tapiisariaqassasoq Kalaallit Nunaat sinnerlugu Folketingimi ilaasortaq Radioavisimut oqarpoq. Skal der være en hjælp fra Danmarks side, så skal det være i form af penge. Danmarki ikiuutissaguni aningaasaliinikkut tamanna pisariaqassaaq. Suliassaqarfiit nunatsinniiginnarnissaat IA-miit aalajangiussimaneqarpoq. Suliassaqarfik isumaginninneq, inunnik isumaginninneq, nunatta akisussaaffigivaa nammineq, taamaammallu maanngaanniit aqunneqartumik suliaq ingerlanneqassooq. Pitsanngorsaaniarnermilu danskit naalagaaffianniit immikkut aningaasaliisoqartariaqanngitsoq Partii Naleqqamiit naliliipput. Isumaqarpunga uagut maani oqartussaaffik tigummigatsigu aningaasat amerlanerusut taakku namminneq nassaarisinnaarigut, pingaarnerutikkutsigit meeqqat sullinneqarnissaat aningaasassaqarpugut. Meeqqat naalagaaffiit peqatigiit meeqqat pillugit isumaqatigiissutaanni aalajangersakkat unioqqutillugit atugaqartinneqartarnerat ilungersunartutut isigineqarpoq. Vi er i et rigsfællesskab. Naalagaaffeqatigiippugummi, aamma naalagaaffiit peqatigiit meeqqat pillugit isumaqatigiissutaat danskinit atsiorneqarnerani tamanna Kalaallit Nunaat sinnerlugu aamma iliorneruvoq. Qaasuitsup Kommuniata MIO-p nalunaarusiaani paasisat ilisarinnginnerarpai. Suliaq misissorsimanerarpaat meeqqanillu atornerluinerit annertuut nalunaarusiami nassuiaatigineqartut nammineerlutit nassaarisinnaanagit. Qaleralinnut akatsuusersuinissamut siunnersuut naammassineqangajalertoq saqqummiunneqaqqaarnerminiit amerlanerussuteqartunit akuerineqariaannanngulerpoq. Qalerallit suliarillatsiakkat suliarineqanngitsulluunniit avammut tunineqarnerani 20 million koruuninik aallerfigineqassapput. Akileraarullu 5 procentiussaaq taamaalilluni kiilumut 80 øret missaannik akitsuuserneqassalluni. Aningaasanut inatsisissap suliarineqarnerani qaleralinniat aningaasanik aallerfigineqaannartarnerat pissusissamisuunngitsoq KNAPK-p siulittaasuata oqaatigaa. Qalerallit akitsuuserneqarnissaat piviusunngoraluttualerpoq. Ilumoortoq unaavoq, pilliuteqaqataasariaqarpugut, tamatta nammaqataasariaqarpugut, aamma aalisartaanik oqariartuutigiuaannarpaat. Aalisartunulli atugassarititaasut eqqarsaatigalugit akitsuutitigut aallerfigineqaannartarnerat pissusissamisoortuusorineqanngilaq. Minnerunngitsumik aalisarneq uneqattaartinneqaleraangat fabrikki ulikkaarlutik imaajarneqarsinnaajunnaaraangata assigiinngitsorpassuarnik inuuniarnermikkut eqqorneqartarput. Qaleralinnullu akitsuusiinissami 5 procentimik annertussusiliisimaneq suli paatsuungassutigineqarpoq. Oqartoqarpoq 80 øre, kisianni aamma oqartoqarpoq 5 procent. Taava taanna 5 procent sumut tunngassuteqarpa? Imaappa aalisartumik pisiarineqarnerani nalingata 5 procentianik akileraarusiisoqassava imaluunniit avammut tunisinermi angusap 5 procentianik akileraarusisoqassavaa. Kisitsisillu suli paatsuunganartoqartinneqarmata akitsuussiinissamut pilersaartoqalermalli aalisartut kattuffiat peqataasariaqarsimagaluarpoq. Taamaammat uani aamma mikisualuttukkuutaat kingunerisinnaasai patsisassaasullu soorunami suliarineqarnerani assorujussuaq aamma uagut peqataarusukkaluarpoq. Ukua. Aalisartukkormiunullu atugassarititaasut pitsaanngereeqisut qaavisigut akitsuussiiginnartarneq isumaqatigineqanngilaq. Taamatut atugaqartitaareersut qaavitigut aningaasanik aallerfissaannartut isigineqarnerat taanna ajorluinnaqqissaarpoq. Qujanarujussuaq. Peqatigiiffik Meeqqat ikiortigit arfininngormat katersuiniarmat million missaanik katersorneqarput. Tamannalu aaqqissuisunit nuannaarutigineqarpoq. Katersuiniarneq 2015 aallartissinnaanngorparput. Nuna tamakkerlugu KNR TV-kkut arfininngormat katersuiniarput. This could be the beginning of a hit, but not as we know it, but not as we know it. Qaammatillu arfineq-pingasut piareersaatit assigiinngitsut ulapputigaat. Aningaasallu isertinneqartut naammagisimaarpaat. Vi er fuldstændig overvældet over, hvor meget vi har fået ind, og hvor mange Tupaallaatigisorujussuuarput taama amerlatigisut isertissimagatsigit, siangruttullu taama aamma amerlatigisimammata. Unnuk qanoq ingerlava? Nuanneq ulapinnaqaaq. Assorsuaq uanga avannaamiut nunaqarfinninngaanniit tapiillattaartut oqaluullattaarpakka nuannersorujussuupput. Suliffeqarfiit aamma katersuiniarnermut tapersersuipput. Nunafondimit qassimit tapiinniartoq. 50.000 kroner. 50.000? Aningaasat katersuiniarnermi isertinneqartut meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasut atugarisaat pitsaanerulersinnissaannut suliniummut atorneqassapput. Grønlandsbanken qassinimmit nassarlusi maanngarpisi? 20.000. 20.000 kroner, Grønlandsbanken. Ersataaterujussuarniarsigit. Meeqqat angajoqqaaminni najugaqarunnaarsimasut angajoqqaatillu nuannersumik misigisaqartittarnissaannut suliniuteqarnermi piareersaatinut aningaasat atorneqassapput. Tjekki allaq tiguleriikatapparput. Qujarusupput, nuanneqaaq. Kusanaq. Jeg vil gerne sige tusind tak til hele Grønland. Kalaallit Nunaanniittunut tamanut uunga tapersersuisimanerannut qujarusuppugut. Meeqqat pinngortitamut pisuttuallattaasartut peqqinnerusarlutillu aalassarinnerusarput. Qaqortormiuaqqat pisuttuaqatigaavut. Meeqqat pinngortitamut pisuttuaqqileramik qiimapput. Neriartilersuk ika. Suna taquarivigit? Poorsoq. Uanga aamma sermumikalerpunga. Sumut? Ika. Københavnimi inuussutissat peqqinnerlu pillugit ilinniagalik ilinniarnerminut atatillugu allaaserisaqarnermini Qaqortumi meeqqerivinni paasisassarsiorpoq. Assigiinngitsorpassuit iluaqutaat peqqinnissamut iluaqutaasorujussuuvoq aamma. Nunarsuarmi assigiinngitsunik paasisat misissukkallu takutikkiartuinnarmik pinngortitap peqqinnissaq ataqatigiinnerit. Nuannertorujussuuvoq meeqqat ilagaliit taamatut angalaarluni. Aamma meeqqat qiimanermut nuannisakuluurlutik nuanneqaaq. Norgemi meeqqat meeqqerivimmiittartut misissuiffigineqarsimapput. Tassani paasisat takutikkamikkit, meeqqat taamatut skovbørnehaveni peroriartortartut, børnehaveni nalinginnaasuninngaanniit peqqinnerusartut, napparsimaqqajaannginnerullutik, atuarfimmi karakteriinnarullutik, motorikkiinnarullutik. Tulluartikkiga nunatsinni pinngortitaq qanoq immaqa atorluarneqarsinnaammat taamatut. Soorunami iluaqutitaqarpoq, timikkut tarnikkullu. Tamatsinnut sulisunullu aamma meeqqanullu. Meeqqat aamma motorikkit atortorujussuuaat pinngortitamiinnermini. Soorunami aamma uagut sulisut. Aamma maannakkut sanneqqalaarpoq. Taamaammat pisuttuallattaasalerusupput. Taakkua Mariaminngaanniit siunnersuut ima pisagut taavalu eqiallatsitsikuluuramik. Taava tassa takorloorsinnaavarput pinngortitaq siunissami atorluarnerusinnaanissaq. Ukiuugaluarpat aasaagaluarpallu. Meeqqat ikioqatigiilluartorujorujussuupput. Ataqatigiinneq pilersittarpaat nammineerlutik ikioqatigiillutik. Timertikkulooreerlugu eqqarsartaasai aamma ineriartornerit tullinnguukkiartorsinnaagami. Sila eqqorluannguatsiaqaarsi? Eqqorluaqaarput kisianni aamma siallertup anerlertup taamaalerusussagaluarpugut. Qanoruumit nutaarsiassaatigut taakkuupput, sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.